Nyob zoo kwv tij sawv daws txhua leej txhua tus nawb. Kuv cov daiv mas kuv yeej ua tau los li ob as thiv no tab sis mas kuv tsis thaij rau peb sawv daws saib li, rau qhov muaj muaj hauj lwm ntau ntau thiab ces tsis khoom thaij thiab. Kab nram no ces tsis tau ua na. Kab nram no ces tsuas npaj tseg xwb mam li ua ib co lig. Ho sab tim no no ces ua ib co ntxov lawm tab sis mas tsis paub rau nej cov seb zoo cas xwb, ho kuv cov mas cov daiv ntxov no zoo nkaus li tsis kam noj khoom thiab tsis kam noj taub, tsis kam ua taub na. Mas tsis paub hais tias yog sov tsis txaus los sis yog hais tias ua li cas, nws tsis kam ua taub. Nyuam qhuav pib noj mus nyob nyob xwb na. Es leej twg ho nyiam los sis hais tias peb cov kwv tij phooj ywg ua daiv ho sib pab txhawb thiab ho sib pab caum seb seb yuav tau noj los tsis tau noj, seb hnub puav mus seb zoo li cas na. Tsis ua los pom luag tej ua ces ntshaw ho ua, ua los tib co zoo li no mas ob yog, ces seb zoo li cas xwb lauj.